Spectre, amigos, es un saturador, puede parecer un EQ, pero es un saturador que nos va a dejar hacerlo por bandas. Vamos a escuchar aquí. Vamos a pasar ahora de forma más rapidita acá a la voz. Dime, porque yo sigo extrañando tu amor, que extraño tu amor. Dime, porque yo no aguanto tu traición. Nunca me dejas entrar, déjame entrar, solo sabes engañar. En vez de amar, déjate llevar. Suena increíble, amigos, chéquense, solamente saturación y cómo le beneficia mucho a nuestras señales. De ahí vamos a pasar un bajo.